Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah, twerking like Miley. Don't pop it like. Mi nombre es Mika. Y nosotros somos Los Quiquelos. Le vamos a explicar de qué se trata el video. Dale. Disculpen, tiene otro montón. Dale. El video se va a tratar de que vamos a hacer una broma a mi mamá, de que él se corta con la moladora. Así que bueno. Así es, gente. Vamos a estar en la casa de ella y vamos a hacer de que yo me corto con la moladora porque voy a estar trabajando ahí. Entonces, nada, vamos a ver cómo es su reacción y nada, que no le pase nada, obviamente. Si les gusta el video, Se pueden suscribir y darle like al video. también comenten qué videos quieren que hagamos. Y nada, sigan nuestra página de Facebook, redes sociales y Instagram. No se olviden de activar la campanita y bueno, dejen sus comentarios para muchísimos más videos. Díganme qué videos quieren hacer, díganos retos. Muchas cosas. Así que bueno, lo dejamos con el video. ¡Ahí va! ¡Ábrale! ¡Come la vieja! ¿Sabés contestar las cuestiones de lo que vamos a decir? 400. Acá estamos haciendo la... Ya llegó mamá, así que bueno, ya estamos haciendo la broma. Nunca ha sido la abuela, ¿ven? Mira mi potolo. Mira mi potolo. Tocame mi corazón. Le late a miles. Saluda a la cámara, Sara. Salud a la cámara. Encima, viste que yo te dije, no la hagamos porque por ahí la vieja va muy vieja y... ¡Salí! Se tira la tomate, porque si no te juro que no. La cámara ya. Dale. Qué bonita. ¿Qué cámara? ¡El brazo! Agarra, Lorenzo, agarra. Video
esperemos que les haya gustado. Ya saben que si les gustó le tienen que dar like, suscribir y activar la campanita para más videos. Ya saben, síganos en otras páginas, Instagram y también tenemos TikTok. Así que síganos. Así que gente, me alegra mucho de que estemos acá de vuelta en YouTube para compartir videos con ustedes. Así que gente, hasta la próxima. Survive.